Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, haruka tan timoroan na'in 50 ba servisu iha Koreia do Sul. Sesta-feira semana ne'e hala'o serimónia despedida no asina deklarasaun entre família traballadór ho governu ne'ebé realiza iha Timor Lodge, Comoro, Dili. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, husu ba traballadór ne'ebé mak sei ba servisu iha Koreia do Sul, tenke hadook an husi alkohol, tanba bele estraga saúde. Aleinde ne'e, SEFOPE mós husu ba traballadór sira presiza toma atensaun kona-ba seguransa pesoál, traballadór ida-idak tenke tulun malu iha ema nia rain. Husu ba traballadór ne'ebé maka atu destaka ba iha Koreia do Sul, husu ba sira hadook an husi primeiru maka ne'e, hadook an husi álkol, tanba husi álkol mak bele estraga sira ninia isin, hanesan ita-boot sira akompaña hela ona, dezastre ne'ebé mak mosu, ne'e tanba álkol. Segundu, ami hato'o mós ba sira katak sira ne'ebé mak bá presiza haree kona-ba seguransa ne'ebé mak sira ida ne'ebé mak bá hamutuk. Sira ne'ebé mak bá hamutuk atu hatete de'it, sira ne'e tenke tulun malu. Tulun malu iha sira-nia ekipa. Ida terseiru, ami hato'o ba sira mensajen sira ne'ebé mak sira-nia família hato'o ona ba sira. Entaun ami fó hanesan bukae ba sira mak ne'e. Hadook an husi joga, ne'ebé mak hanesan joga karta, joga mákina, tanba husi buat sira-ne'e, osan sira sei la haruka ba sira-nia família, sira-ne'e mak sai hanesan esperansa ba família ida-ne'e, sira-ne'e mak sai hanesan esperansa ba nasaun ida-ne'e. Traballadór Felipe Soares Alves sente kontente tanba bele hetan oportunidade ba servisu iha Koreia do Sul, maske liuhusi prosesu naruk ida. Ha'u iha sentimentu kontente tanba bele hetan oportunidade ida-ne'e mai ha'u. Maske nia prosesu ne'e kleur, maibé nafatin hein no hein nia prosesu. Reportajen Celestina Falo, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.